Gur géile maith go agus techt agus gur maith am héin as techt. Go tu teachtain sála nach mór fi blion agus ní mór a bhí sa Halla Muirí riamh. Se an hásta bheitá agus se an hásta. Agus an múna ar an gúsa agus is locha gur fi blion ó Halla ar dúis go Criomhthain cuasaí teangain ar dúis na spreagadh agus níos an deirí seachtainna féilte sesiún ceol níos an taide a bhí dhéanamh an leabhar formach cuasaí grá ar bheith tamil. Bhí sa tréáil caide cé go raibh ciallchunig me. Agus cé go raibh ciallchunig me ní amánaí maith neamh. Dimaríos cléthe sacr a bháin le dingle bear óras chumá. Hain is ceol is cús de cnochdóireach, is cús de snáb, is bís amreachtain sa ar feadh cúpla bliain i Garbhán sa bhrós na mórach agus bíad na léanta a bheadh na héalaí féidir an saoil fós chumá. Bhí deis sé gom gháil thar taigh na gruitheanach i gcéal mar chéidir inniuh ach bhí naimse go hanis ach níoh an feici éiscint. Ach bhí sé go dasach ar ann thug muintir go cruithin anna chabhar idro an tubairsa ar bhíh agus tá mana bhaíocht. Tá mana bhaíocht daoireacht Criomhthain chumá fuair anathe cíocht ar fad. Bhí sé anirist agus bhí sé granúir agus bhí sé tainneamhach agus bhí sé targúil a bheith le aoireacht Criomhthain gur míle maith agus gur maith gatainna a bhí buinte leis agus atá róm an sanis. Agus amachchas rudaí a fearrtha luaite a gom buinn siad leis le mar héal gnáirí as sé aondaine féidir ach as meas rudaí sin ar fad bhí an bheilean a gcónaí lárnach agus is leis an bheilean as na siad. Agus tagam timpeall a gcónaí chun an ceangail sanna cumar agus bíonn sé anirist an ceangail sanna cumar mar há daoine chu dasan sa timpeall. Sionnach cuasaíniu. Ní le déanamh bhainise gom ach siab go tibhric a lorga gnéigin. Tá me fan gine fína a bhóil agus tá súla gom gnóil for gnóil a daoine ina hampla é. Agus níos tá obair déanamh ag bhrándáin tá buíocht a bhrándáin a chu caint bhráhaigh a hain go me bhrándáin le stocha nar mód bliain ach a lán blianta agus aine gom ar gara tá taobhlumm leis le roiinfáil blianta is fearr grá é agus tá sé siúd chun an leabhar a heola.